ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. قال المؤلف: باب باب في الحث على سور آيات وآيات مخصوصة. Shaykhujo men on faalaa jantaade ɗoo ko dambugal ɗoo yoga e simooje e aayeeje hertiiɗe ka nder Qur'aana. Yaani Qur'aana on ko daaluyee Allah subhanahu wa ta'ala, o fow makko. Jooni non hino woodi ɓure goo ko o janti, ko o hertinani e nokkeeli goo e nder daaluyee makko on. O anndaa en jantinoke ɓaawo ga ɓure ko woni e janngol Qur'aan, alifu gooto e mari 10, miim, laamu 10, miim 10, haa ka hatti. Ɗum ɗon fow, Qur'aana on fow no mari ɗum ɗon. Kono nder ɗum kadi, o ɓurdindi no waɗi fadlu, sabu kanko tun mari on haqqee ɗon, hay gooto mara on haqqee ɗon. Hay e gooto. Idan haray ɗum ko tindinta en tafaadul on, ɓurondirgol ngol, ko huunde nde Allaahu on faandi. Si tawi kanko daaluyee makko on, o wi'i ɗum ɗoo no mari ɗum ɗoo, ani ɗum ko ɓeydugol ɓanginangol en tun. Fii e watta yili e Qur'aana on fow, e hooti kadi nokkeeli ngoo ka o jantani en. Holla wondema on tigi yaakitoray ɗon tun. O waye. O waye. Kono tun ɗon kadi haray no jeyaa e ko faandetee. O wi'i, عن أبي سعيد الخدري، عن أبي سعيد رافع بن معلي رضي الله عنه قال، o wi'i, قال لي، wi'anii lan رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee mum. Ɓe maaki, ألا، ko non woniri, aɗa ko usluubu ard, a faala weeɓitande on tigi e huunde nden. Ɓay aɗa anndi a yewta goɗɗo foti hara himo nande. Himo hebli fii nangol kon ɗa wolde kon. Naa ɗum ko neeɓuɗaa wolde woo, o nanataa, o faamataa. O nanay kono o faamataa. Ko ɗum waɗi wonde nde ɓe faalte yeetaade yimɓe huunde taante himmu moƴƴa, ɓe janto, يا أيها الناس, ma أيها الناس, ma wonde so tawi ko ɓe wi'a ألا, ألا maanaa ɗoo ko weeɓitugol huunde. ألا a accataa, أعلمك mi anndina ma, أعظم ko ɓuri mawnude سورة simoore في القرآن e nder Qur'aana on. Akid, haray himo rerɗi, himo faala anndude. Kono ɓe waawataa mo forsude, jannugol ngol forse alaa e jannugol. Forse alaa ngol. O waɗi kala forsaaɗo janngi, o naftortaa, o janngataa aslan. E paykoy men koy hannde, jannde nden nde kelɗa e maɓɓe ko ɓay ɓe forsotoona. Idan, si tawi tun o yiɗaa, ko haa ka forsuɗaa mo woni e janngude. Sa forsaali mo, o janngataa. Jooni non ɗum nafataa e ganndal. Yo taw hara yaa yiɗi, yaa rerɗi. Ɗum haray hakkille ma a heɗoto, a deeƴay. O anndi. Ɓe maaki wonde ma accataa mi anndina ma ko ɓuri mawnde simoore e nder Qur'aana on. قبل أن تخرج, nde adii a yalti من المسجد ka nder juulirde, bi maana hari ka juulirde maɓɓe ɓe wonnoo. Ɓe hertinii mo e ngal lanndal ɗoo, naa kanko tun haray wonnoo tun. Kono tawde haray mo Alla muuyani woo, kon hawrata e muyɗe ɗen. An no jeyaa no annda hakkunde maɓɓe tafaadul no ɓuri, no woodi ɓurondiral. Heertinangol kadi piiji kadi no woodi. No woodi. Ɗum ɗoo no tindini fadlu kanko sahaabiijo lanndaaɗo ngal lanndal ɗoo ngal. Aray noon no annda ɓe yi'i goɗɗo e makko haa ɓe faalaa mo yehi anndinde ɗum ɗoo. فأخذ, ɓe nanngi, بيدي, juuɗe an ɗen. فلما أردنا, ɓaawo men faandike, أن نخرج, no men yaltata. Anndu ko waawande ko ɓe naatayno, ɓe yeetii mo ɗum ɗoo. Maa ka nder julde ɓe yeetii mo. Accataa mi yeeto ma ɗum ɗoo. Jooni non ɓe way wa si ɓe fodii mo. Maa ɓe fodii mo de. Jooni non haray o jaɓii fodoore nden, haray ko bee o tefa fii mayre. Ko ɗum waɗi ɓay o wi'i ɓay men faalaama yaltude. Tun o wi'i, qultu, mi wi'i, ya Rasulallah, ko a yo Nelaaɗo Allah. Innaka no an qulta, a wi'i, la u'allimannaka, mi anndinte. Mi anndinte. Maana ta'kid. Ɓaawo jaɓi ɓe, ni ɓe tentina wonde mi anndinte. A'zamu, ɓuri mawnude suratin simoore fil Qur'an. Min Qur'an. Bi maana, imma sallama ɓe yejjiti. Ko bashar. Qul innama ana bashar mithlukum yuha ilayya, différence on wahyu on. Ɓe maa kadi, inni la ansa, aw la ansa, hadis no ton de, ɓe janti ko ndiri, wondema ɓe yejjitay fii wana ɓangingol ma waggol sunna fii ko yondiri yejjitugol ngol. No waawa kadi hara o kanko sahaabiijo on ɓe faalno anndude so tawii himo hebli fii ko ɓe fodi mo kon. Alaa kulli, tawi neɗɗo on ko neɗɗo softuɗo, neɗɗo humpa, neɗɗo faalaaɗo annde. Ko ɗum waɗi so ɓay ɓe hewtii ka yaltugol, o lannditii ɓe ko ɓe fodunoo mo kon. On tuma qaala sallama maaki, ɓe maaki, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." No nde simoore ɗoo, ɗum yandi ko Fatiha, hamdu yettoore nde Rabbil Alamin taguɗo winndere. O ɓe maaki, hiya nde simoore ɗoo, as-sab'u, ko kayre woni jeɗɗi, yani ko aya jeɗɗi nde mari. Al-mathani, o mathani ɗoo, karamokooɓe no firi ɗum ɓuri konnguɗi jeego maa jeɗɗi. Ko honɗum faandaa al-mathani? Ɓe ko kalima on, ko marɗo maanaaji buy, ko mushtaraka. Yo non no jeyaa e ko watta lural hakkunde karamokooɓe. Ko si tawii kalima on no wani mari maanaa, ɓuri maanaa gooto. Watta oo ɗoo wi'a ko ɗum ɗoo faandaa, oo ɗoo wi'a ko ɗum ɗoo faandaa, oo ɗoo wi'a ko ɗum ɗoo faandaa. Jooni non mathani ɗoo, karamokooɓe ɓen ko jantii kon, ko yowondire e ko Nabi sallama faandi al-mathani. Woɓɓe winni wo ko tawde ko filli fillinetee ɗum ɓaawo kala simoore. Woɓɓe winni kala darnde. Woɓɓe wi'i kadi, ko moƴƴereeji ko Alla waɗi e mun kon, woni ko filli fillinnaade. Wo wonde kadi woɓɓe wi'i, "Li anna Allaha asnaha li hadhihi al umma," wondema Alla hertinani ɗum ɗoo fii mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe kadi wi'i, sabu haray simoore nden no mofti piiji ɗiɗi, mantugol Alla e toragol mo. Ihdina siratal mustaqim, on anndi gila ɗon haa ka sakkitoode, ko du'a, ka fuɗɗoode ɗon haa ka adii ɗon, ko mantugol Alla subhanahu wa ta'ala. E woɓɓe goo, li anna tusna ala mururi zaman wa takarrar, wo tawde kañum filli fillinoto e feƴƴugol zamaanu on, kañum, yani, lannata. E tawde kadi wondema alhaali mum on dayma yatajaddad, no heyɗi heyɗintina. Almuhim, maanaaji buy no ari ko faandaa kon almathani. No jeewi ɗum ko wi'ɗen ko wondema ko filli fillitee ɗum ka nder julde maa darnde kala. Wal Qur'anul Azim. Jooni Qur'aanul Azim, ɗo anndaa ko Qur'aanaare mawnde nden. Jooni non Faatiha ko minal Qur'aanil Azim. Kono ɗo Qur'aanul Azim ɗo ko Faatiha on faandaa. Qur'aanul Azim on ɗo ko simoore Faatiha nden faandaa, wo ko ɗum, ko kayre woni al Qur'aanul Azim. Kayre woni al Qur'aanul Azim, alladhi, on Qur'aana, utiitu, woni ko mi okkaa. An ɗo, ko hertingol huunde e huunde huuɓunde. Sabu Faatiha on ko min al-Qur'an al-Azim. Jooni si ɓe maaki kadi Faatiha on kañum Qur'an al-Azim on, ko tindiningol en fadlu e ɓural ko woni nder Faatiha. Fadlu e ɓural ko woni nder Faatiha kon. En anndi jamaa on no daa'iman kala ko fanɗi e ko mawni, waɗen Faatiha, waɗen Faatiha. Toroɗen Allah. Annda ko yowondiri ka moƴƴereeji, Qur'aana on fof no faande fii moƴƴere. Qur'aana on fof fii moƴƴere. Annda ay tabbat, tabbat yadaa ko aada tan ko ngol janngirte ko fii halkugol, faandagol halkugol, sabu ko aayeeji ko ari e mun kon. Gooto hannde torotaako ɗum fii moƴƴere. Jooni ɗuma non ko wi'ɗen, jamaa on ko fii kala huunde, waɗen Faatiha nde wootere, maa laabi ɗiɗi, maa laabi tati, maa laabi ko happa o. En anndi ko Faatiha ko udditorɗum. Jooni non, hino mofti ton mantugol Allah ko wi'ɗen kon e fii peewal. Kono ko wi'ɗen kon, en alaa dalil hertiiɗo fii hertingol Faatiha tun ka du'a. En alaa ɗum. Wondema haray, si no du'eede ko Faatiha tun woni ko noddetee. O alaa nder ton. Goonga anndi haray du'a on ko fuɗɗi ko ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim. An ɗon ko fii peewal, e wonaa torel ɗon. Wande haray, si en ƴellitike hadiis ayi Nulaaɗo sallam, e yi'ataa hadiis ko ɓe janti on noone ɗon. Kono ɓural Faatiha on no tabiti, ɗum ɗon en janngi hadiis on, e hadiisaaji goo kan ɗum woodi fii muuɗum. Waɗi haray jantagol du'aaji, ko ɓe janti, kono Rabbana atina fid dunya, du'aaji on ɗin ka Qur'aana, e du'aaji arɗi Nulaaɗo sallam, haray no jeyaa e ko ɓuri e moƴƴude. Ɓay wi'ɗen, Qur'aana on fof ko faandirteeɗo fii moƴƴereeji. Jooni haray du'aaji wonti ɗon ɗin, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ɗum ɗon haray hino mofti kala ko faalaɗaa. E moƴƴereeji aduna, hooti moƴƴereeji laakhara. Kono ka Faatiha, haray ko ɓuri wonde ton ko fii peewal. Fii yo Allah fewne. Mantugol Allah, yo fewne. Amma ko woni ɗaɓɓugol moƴƴereeji ɗin, haray ko du'aaji arɗi jantiiɗi moƴƴere nder ton, ko non ɓuri moƴƴude faandargol. Ɗin ɗon ɓuri moƴƴude faandorgol. O anndi. Yo masala ya jantaade fii rizq, arsike. O mari inɗe makko ɗen taw attoɗaa jantaade. Ya Razzaq. Ha? Inɗe sakkitooɗe suratu ɗaaɗe Hashr. Ha? Sifa ɗen piiji, hooti non janto Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Faandoɗaa non ko faandiɗaa kon e nder du'a on. Ko miijiɗaa kon e muuɗum, ko an anndi honɗe moƴƴere faalɗaa, ka aduna gaaɗe, e ka laakara kadi. Haray kon ɗum ɓuri moƴƴude, ɓuri haanude. Kono jooni woni aada tan, aada e jamaa on, kala ko faalɗe waɗde, ko faandaade Faatiha laabi, ko on tigi ari wo, ɓay na dalil ari wonde makko ya winda wootere, ma laabi ɗiɗi, ma tati. Ko an tun woni happude faandoro ɗum ɗon. E anno hara piiji goo no ton, si on tigi faandorike ɗi haa hawrondiri e mum, hannde kadi o ƴettii ɗum, ɗum wonanii mo dalil. Hara wonii dalil hannde kadi fii faandorgol. Kala ko heɓi mo hannde kadi, ɗum ɗon woni e ƴettirde. O miijoo ko ɗon tun jaabortoo. So o miijike ɗum, hara o falji. So o miijike ɗum, hara o falji. Idan ko wi'ɗen kon Qur'aana on fof, ko o faandortee. Haray non ko an anndi ko honɗum faandoɗaa. Si ko peewal, Rabbana, on, jannga Faatiha. Ihdina siraatal mustaqim. Si ko fii uddital ma arsike, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. E Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ɗum fof ko fii peewal. Ma Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ko Qur'an. Ha? Ɓeynguure, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Andi haray ko be on tigi annda ko o faalaa ko, o miijitoo aaya arɗo ko yowndiri e ko o faalaa kon. Kono wi'uɗen ko anniyiɗaa woo e Qur'aana on, si a janngi, Allah subhanahu wa ta'ala so mo jaabinana ma. Ɓay ko maaku, ko daaluyeeji makko. Kono haray jamaa on ko wi'uɗen kon haray ko Faatiha tun anndi ko tororto e Allah. Ele non, Rabbana atina kadi kono jeyaa e Qur'aana. Du'aaji kanko Nabi sallama ka taata ko ɗum ɓe waɗayno. Ha? Tabitaala e nde wootere, ko ɓe janti yo Faatiha jannge fii huunde. Ko mi humpitii ko. Ɓural Faatiha non, ne yeddondirtaa non. Waɗi haray fii janngo wata on tigi coincé ɗo wata alaa ko yaltira. Haray ko ɗum ɓe on tigi reeno. Watta na yiɗi. Ɓay haray en anndi mo kala en ko lanteteeɗo kala ko waɗnoo ka aduna gaaɗe. Alaa kulli haray en anndi ɗo yoge ɓura ko woni e nder Faatiha, wonde ma Faatiha on no jeyaa inɗe mun ɗen, Sab'ul Masaani, no inɗe mun ɗen Al-Qur'an Al-Azim. O wi رواه البخاري وعن أبي سعيد الخدري رضي الله، anndi ɗo ɓeydike أعظم سورة. Ha, simoore ɓurnde mawnude. Simoore Faatiha e waata anndugol gunndoo mum. Kala wi'uɗo no anndi gunndoo Qur'aan, o fenay. Fus non kadi. Ha? Gunndoo Qur'aan on ko Allah anndi. O anndi, kono ɓe woɓɓe gooto ton, ɓe wi'a sirru ɗum ɗon, sirru ɗum ɗaa. Ɓe wola ko ɓe wowli woo. Ha, wallaahi ɗum no jeyaa e faljere mawnaade. Ɓay wonde ko ɗum ɗon faandinta ɓe sifa ɗi piiji, wonde ma sirru ɗum ɗo, sirru ɗum ɗaa. Yaani, sirru on tigi, he, Allahu Akbar. Qur'aana on, ko ka Allah subhanahu wa ta'ala tun kanko anndi ko o faandi. Ko ɗum waɗi sa gayni wolde fii Qur'aana, gayni firde, ko wi'a الله أعلم بمراده. Allah ɓuri anndude ko o faandi. Amma non feltugol e ko woni e wolde kon, wi'a ko kañum woni kañum, ɗum ko e jeyaa e majjere. Jeyaa e anngal anndugol ko woni e wolde. Alaa kulli, haray en wattan tuyili e Qur'aana on ɓay en anndi haray ɓuri heewde enen ko faantoɗen Qur'aana ko fii moƴƴere. Amma janngugol mo nii tun fii yo Allaahu yiɗu mo, fii Alla okkor moƴƴere janngo, ko gooto gooto, wiyata alaa. Kono enen ko fii faande moƴƴere e aduna, annditen Qur'aana on. Si ɗum feƴƴi, feƴƴi. Lanni, a yi'ataa goɗɗo no jooɗonii tun jannga Faatiha, fii yo Alla okkor mo moƴƴereeji laakara. A yi'ataa on. Kono non so faalaama huunde, ɗum on Faatiha on ko ɓe njaatigi on saa'i ɗon. On ɗum on ko ɓe njaatigi. Haa haaju makko on gasa, lutti kadi si haaju makko yantoyi. Ko ɗum waɗi haray piiji ɗin, haray, yaani, on ti heɓirtaa no faalaano. Ɓay Alla no, ko yiɗaa yamade hakkilo o ko Alla okkor maake. O anndi. Ko ɗum waɗi haray Alla hollataake ƴoyre de. A hollii mo ƴoyre, haray a ɗaynii hoore ma. Yo Abi Saïd al-Khudri رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, tabitino صلى الله عليه وسلم, قال, ɓe maaki, fii nde simoore tene قل هو الله أحد, en anndi ko Suuratul Ikhlaas woni ko ɓe inni nde. Ɓe maaki, والذي, ɓe woondiri on, نفسي, ɓe wonki maɓɓe woni, بيده, e juuɗe mum, ko tabitinangol Alla sifatul yad. الأمر يليق بجلاله وعظمته. Ɓe maaki, إنها, no suura nde simoore ɗoo, لتعدل, hinde fotondira, ثلث, tataɓal, القرآن, Qur'aana on. Ɓay Qur'aana on feccaama pecce tati, haray kay tun ko e tataɓal Qur'aana on. Tindini en ɓural ko woni kadi e Suuratul Ikhlaas. En anndi tawhiid ko on ɗon, قل هو الله أحد, haa ka hattoyi ɗon. O anndi, ko ɗum waɗi hari ɓe riwaaya goo ko tata sahaabiijo, kanko قل هو الله tun on no juulirta. E wonɓe nande mo juulira ɗum ɓe, ɓe yahi ɓe yetti Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, wonde ma o, قل هو الله tun nanta, anndi ko si goɗɗo janngi feññini annda ko ne janngude. E kala haray wonde ka suuɗeteeɗo on tigi, si feññini aaya, aaya ten no sella. So Nelaaɗo sallam laata waɗe non. Ɓe yahi ɓe wultima, ɓe inni o ko قل هو الله tun nanta mo jannga, بعد الفاتحة. E sallama lanndi mo ko fii honɗum? Ko honto mahiɗaa haa tawa an قل هو الله tun janngata e e julde nden. A anndaa si ko ɗum hunjiɗaa ko shay akhar. Hara ko ɗum tun hunjiɗaa. Kono wata wonde ko ɗum tun hunjotoɗaa. Ɓe wata, ɓay Qur'aana na qul huwallahu tun. O wi'i ko woni waɗirde ɗum, wo himo yiɗi Allah. Sabu yiɗugol Allah woni janngirde qul huwallahu e julde nden. On tuma ɓe anndi ɗum ɗoo no jeyaa iimaan. Ɓe wi'i wondema Allahu yiɗii ma sabu ko yiɗɗaa mo kon. Akid, mo yiɗi Allah to Allah yiɗay mo. Kono na laysa bi maana ɓe tabintinii mo e muraadu. Kono tawde haray ko woni ko faandi kon ko moƴƴi, ko wayi si ɓe tabintinii mo, ɓe yeetii mo ɓural, maanaa ko heɓi kon e muuɗum, akiide ɓe waajitono mun kadi ko lutti kon, ɓay haray na qul huwallahu tun woodi ka Qur'aana. Idan, haray hollaa ɗoo wondema qul huwallahu on tigi janngata laabi tati, hara o janngi Qur'aana on fof. Ɓay haray woɓɓe goo kadi, ko nii ɓe ɗaynita luttuɓe ɓen. Ƴannde goo men yaano e nokkuure, tawi ɗon ɓe faandi janngol Qur'aana on. Tawi mo non leeti, hannde kadi tawi si ɓe janngay Qur'aana on, aray leetay haa feƴƴita. Ko honɗum ɓe waɗi? Imaamuujo on ko wi'i wondema janngo kala janngo qul huwallahu laabi tati. Aray Qur'aana on fof janngama. Sabu tawi mo ko leeti kon, mo kala janngo qul huwallahu laabi tati. Ko on non kadi anndi ko yimɓe majjuɓe. Tawi ko ɗum ɓe watta. Ƴeewen Qur'aana laabi tati ɓe maɗɗi mbuuɗi. Qur'aana jannga o ko bee goɗɗo yalta. Almuhim, yen anndu wondema ɗum ɗon hollaa wondema si a janngay Qur'aana on, qul huwallahu tun janngata laabi tati, yam gayni Qur'aana on. Oye. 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 Ɗum ɗoo ko ɓannginangol en tun fadlu ko woni e simoore nden. Wondema simoore nden ko simoore mawnunde, e moƴƴere mayre on hino mawni. Haray ko ɗum waɗi janngol qul huwallahu on, haray hino jeyaa ko moƴƴi. Hadis goo ari wondema ko Nabi sallam maaki, "Ya'jizu ahadukum an yaqra fi laylatin thuluthal Qur'an." Qalu, "Wa kayfa naqra thuluthal Qur'an?" Qala, "Qul huwallahu ahad." Yo goɗɗo mo ronka e janngol e nder jemma on tataɓa Qur'aana on. Ɓe wi'i, "Ko honno goɗɗo janngirta tan?" Ɓe inni mo, ɓe maaki, "Ko qul huwallahu ahad." Ina ɗoo ko ɓannginangol e tun fadlu ko woni e qul huwallahu. E qul huwallahu. Idan yandi ko simoore faandorteende, masalan, ñawndugol yimɓe buruure. Qur'aana on fof no de ko wi'ɗen kon fof ko lekki. Fonde fof ko lekki. "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." رواه البخاري, o hadis ɗoo non ko Sahih al-Bukhari. وعنه أيضا أن رجلا, tabitino gorko, سمع nani رجلا no gorko, idan, jaka mo janti hadis on ley ga. O nani gorko يقرأ mo jannga, قل هو الله يرددها. O ko jantiɗen jooni. Mo filli fillinaade قل هو الله. فلما أصبح, ɓaawo weeti, جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم, o ari ka Nelaaɗo sallam. فذكر ذلك له. O yeeti ɗum Nelaaɗo sallam. Anndi piiji goo ko ɓe wowlirta, na wonde makko waddindirgol ɓe. Yaagol wi'a fiyo waddindirgol ɓe. Laa. Annda namiima no harmi. Ukkindirgol yimɓe. Kono wonaa ɗum. Ɓe nanii huunde, ɓe humpaa nde ɗoo ko honɗum woni sariya mayre on. On jaanibu ɗon. Idan, ɓay o ari o yeetike ɓe. فكأن الرجل, a sikkay gorko on, gorko nanɗo ɗum on, يتقالاها, himo fanɗini لا إله إلا الله. Si wonde no anndaa ko ayeeje jelu. Ayeeje fanɗi woni e mayre. Tawi o no jannga tun قل هو الله, قل هو الله, le, fii hon. An قل هو الله tun wawɗaa ko jannga tun. Maanaa o fanɗini simoore nden. Sabu fanɗugol aayeeje ɗen. On tuma فقال صلى الله عليه وسلم maaki, idan qissa no seedi. والذي, on ɓe woodiri on, نفسي بيده, o wokki maɓɓe woni e mun, إنها, no simoore nden, لتعدل, hinde fotondira, ثلث القرآن. Idan ko ko yawitiɗaa ɗon, yo anndu ko faljere wonɗaa e mun. Ko faljere yawitagol قل هو الله. Simoore nden Qur'aana on fof non. Haray so on tigi miijike ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no yawni, hara on tigi falji, faljande mo wonnaande. Way si ɓe yeetii mo, ɓe huɗanii mo kadi. Tentinangol mo. Ko ɓe hunduke o huunde mawnde. Laaɓi huɗotaako ni tun. Jooni on gorko on, akiida, si ko o faamay wonde ma ɗun ɗoo wonaa huunde bonde. Kono non yalli on tikiraar ɗon. Fii kala o jantaaki, yuraddiduhaa ko fi salaati aw khaarija salaati. Mo filli fillinoo yalli ko e nder julde, kaa ko e nder yaasi julde. Ɓe anndi si ko mujarradi janngugol, a faalaa waɗa tikraar haa ka ronkuɗaa o janngol ngol. Qul huwallahu, a faalaa jannga ɗum haa ka ronkuɗaa o. Yaani, masala on, tino waawi nde mi janngay 300, 400. Amri mo happugol tun, wi'a ko ɗon tun, ɗon hattonjini e dalil. Sonaa ka happa tun. Yo non, si tawii ko nder julde non o woni, ɓe anndi no woodi woɓɓe goo yeetotooɓe ma noon e julde goo, yaa fillito simoore wootere laabi jeɗɗi, maa 70, maa capanɗe ɗum ɗo, ɗum ɗo. Haa? Si ko e nder julde sellataa. Few. Si ko e nder julde, fillitagol simoore nden li adad muayyan, ɗum ɗo lam yarid. Idan haray taraddud makko on si ko e nder julde, maanaa fi kulli rak'atin, kala darnde mo janngude qul huwallahu. Ba'dal Fatiha, qul huwallahu. Ba'dal Fatiha, qul huwallahu. Amma si kharija salat, ko yaasi julde, ɗum o faalaa o filfil haa ka ronki o, wonaa problème non. Ko la'alla non ɗoo, ko e nder julde o nani. La'alla. Haray ko e nder julde o nani himo jannga simoore nden. E woɓɓe goo no jantii ɗoo lurral karamokooɓe ɓen fii ko yondiri ta'dilu sulusil Qur'an, fa qila inna sawaba qira'atiha ya'dilu sawaba qira'ati sulusihi. Woɓɓe ko baraaji faandaa. Wa qila mbaano anna al-Qur'ana ala salasati aqsamin, wondema Qur'aana on hinde senditi pecce tati. Geɓal goo hino yowondiri e qissaaji, en anndi Qur'aana on ko non woni, ko pecce tati woni ka nder Qur'aana. Nooneeji pecce tati. Aron ɗum ko qisas. Yeetagol ma qissaaji yimɓe feƴƴunooɓe, moƴƴuɓe e bonɓe fow. Ɗimmun ɗum ko yowondiri ahkaam, ñaawooje. Tammun ɗum ko yowondiri sifaatullaahi subhaanahu wa ta'ala. No anndaa qul huwallahu ko sifaatullaahi subhaanahu wa ta'ala woni yewtude. Woɓɓe goo wi'i, wo ko ɗum woni sulusul Qur'aan, maanaa ko Qur'aana on ko senditi kon ɗii nooneeji ɗoo tati. Idan kanko qul huwallahu, hinde yewtude fii sifaaji Allah subhaanahu wa ta'ala, inɗe makko e sifaaji makko. Idan, haray ko ɗum woni yoga e lurral haalaaji goo kan no ari ton ɗe, kono ko yowondiri e fii sulusul Qur'aan. Alaa kulli, ko waɗi lurral ngal non kadi ko wi'uɗen kon, sabu Nabi sallama ɓe hertinaali kon ɗum ɓe faandi sulusul Qur'aan. Yalli fi sawaab, yalli fi al-ma'aani, masalan, tawde qul huwallahu no yewta fi sifaatillahi subhaanahu wa ta'ala. Yalli ko ɗum ɓe faandi. La'alla wa asa non haray ko baraaji ɗin faandaa. Way si ko ɗum wi'uɗen faandaa, goɗɗo janngataa qul huwallahu tun, goɗɗo jannga Qur'aana on fow, hay so janngi Qur'aana laabi 30, maa laabi 100, ɓe fota. Waawataa wonde. Ɓe ko alif tun ko ashar, baraaji 10. Yo fuɗɗito gila Faatiha haa hewti Naasi. E jannguɗo qul huwallahu laabi 30, ɓe fotataa baraaji. Haa. Because alif on tun ta ƴetti ɗum ɗa. Haa alfu jelu woni ko Qur'an. Ko ɗum waɗi haray ko addi lurral ngal. Tawde hadisaaji goo ari ko yoori fadlu goo. Tawata ɗum sa ndaari ɗum ɗon, a ndaari ɗum ɗo, a taway différence no woodi. Ko ɗum adda ɓe lurra non, ɓe adda mo kala adda wondema kon ɗo faandaa. Wa Anas radiyallahu anhu, anna rajulan, tabitino gorko, qaala, o wi'i, ya Rasulallah, ko yo Nelaaɗo Allah, inni no min uhibbu hadihi sura, miɗo yiɗi nde simoore ɗo. Qaala, Nelaaɗo maaki, inna hubbaha, o yiɗugol ma simoore ɗen, adkhalaka aljanna. O no wonde non fii mun naane. Wonde ma mo yiɗi janngol qul huwallahu haa ɓe yewti o wowli ko fii on no yiɗani janngol qul huwallahu. Sabu yiɗugol makko janngol qul huwallahu, Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi mo, yurma mo, naadi mo aljanna. Idan haray hollaa ɗoo, ko wi'uɗen kon hertingol tun Qul huwallahu. Wi'ataake ɗoo kadi no hertani gorko on tun, qadiyatu ayn, maanaa goɗɗo goo hay si waɗii ɗun, la. Idan haray yiɗugol ngol kadi en anndi ɗoo ko Alla yiɗi. Ko Alla yiɗi. Mo yiɗi Alla non, Alla yiɗay mo. So yiɗii mo, o naatti aljanna. Idan ko giggol wuutinɗingol Alla ngol, yiɗugol Alla ngol, ko ɗun waɗi haa Alla subhanahu wa ta'ala naadi mo aljanna. Naadi mo aljanna, haray ko wi'uɗen kon, wonaa kanko tun. Kala heɓuɗo ngal giggol ɗon, haray o heɓay kadi moƴƴere nden. Ano hara yiɗugol ngol wonaa ka konngol tun, ka kuugal kadi taw hara fi'lan no nantondiri e ko wonɗaa wolde kon. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وروى البخاري في صحيح تعليقا عن عقبة بن عامر أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، ɓe maaki: ألم تر، e yi'aali آيات، aayeeji أنزلت، tippinaaɗi هذه الليلة، oo jemma ɗoo, لم ير، yi'aaka مثلهن، sifa majje قط، hay nde wootere. Ɗen non ko قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Ɗee ɗoo simooje tati. Ɗee ɗoo kadi no tindini wondema ko simooje mawnuɗe, tedduɗe. رواه مسلم. وأبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان صلى الله عليه وسلم يتعوذ، ɓe laatino hiɓe moolotonoo من الجان، jinnaaji ɗin, وعين الإنسان، e gite yimɓe ɓen, حتى نزلت، haa telli المعوذتان، ɗii molorɗi ɗiɗi ɗoo, ɗun قل هو الله e قل أعوذ بالفلق e Naas. فلما نزلت، ɓawto tellike, ɗe tellike, أخذ بهما، ɓe ƴetti ɗe, وترك ما سواهما، ɓe acci kala ko wonaa kanji ɗiɗi. Ɓe nganndi Qur'aana on fow hino faandoree fii ñawndagol seytaanu. Kono haray no woodi aayeeje tawata waɗay batte e majji foti non. Ɗen ɗon a woolay ɗe tun. Tawa ɗum ɗo wata muññaade. Jooni yande wano Naas e Falaq, Qul Allahu Naas e Falaq, ɗiɗon no jeyaa ko wallitorte fii haɓugol seytaane, seytaanuuji ɗin, e moolorgol ɗi, e boneeji ko woni e majji. A anndi gite ɗen, ɗum ɗon no jeyaa e ko tampinta yimɓe hannde. Woodi woɓɓe goo, si ɓe ndaari ma gite, haray heɓay ella, heɓay nawnaare. Maa ɓe haawike ma, fof mum no jeyaa e gite ɗen. Ɗoo non, si ko ayn heɓu ma, ko waɗi haray goɗɗo si o haawike ma, o woolay tun, wi'aa mo, yo wi'u, "لا حول ولا قوة إلا بالله." Yo wi'u, "لا حول ولا قوة إلا بالله." So woolii ɗum, fus tampintaa mo ko haawi ma ɗon kon. On so wowlaali, nala tampingol on tigi few. Few. No woodi woɓɓe goo, hara Alla nokkori ɓe gite, si ɓe ndaarii ma ɗe tun, lanni. Jooni non, si a anndii on ndaaruɗo ma, ɗi ko nawnaare, a nawnay kisan. Si a anndii mo non, haray lekki kin ɗon fow, ko yo salli, ko ƴetta ndiyan salligi ɗan lootoɗaa. Hakkille kisan. Ko yo salligo haa o gayna, ƴetta ndiyan ko salligi kon lootoɗaa. Hakkille kisan. So naa ɗum haray, e ko problème. Ganda ayeeje no woodi faandeteeɗe fii mum. Kono jeyaa e kadi ko ñawndortee e on gite ɗon ɗe, ko ko wi'ɗen ɗoo. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Waɗi haray wonde ko yimɓe jibinante ɓiɓɓe, maa heɓata ɓiɓɓe mum tun yaltina ɗum Facebook. Woodi woɓɓe si ɓe yii ndaari tun, ɓikkun heɓay problème. Ɓe haɗa tun, ɓe haawike. Kono ɓaaro yimɓe ɓen ko kala, yani, kañum anndi ko faandi. Kono karamokooɓe no rentina e mu'un. No rentina waɗugol ɗum, fii wata o yaltite e woɓɓe goo, ɓe ndaara mo gite, nannga mo. Nannga mo few. Anndi. Kono, ay jamaa o mo kala. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، ɓe maaki, من القرآن، no jeyaa Qur'aanu, سورة، simoore, 30 آية، ko nde aaya 30, nde fow mayre. شفعت، nde tefani, رجل، gorko, حتى غفر له، haa o haforana, وهي، nden non, تبارك الذي بيده الملك. Ɗum ko Suurat Mulk. Ko nde simoore ɗoo, woni ko neɗɗo on haray janngi haa tefoore Alla yani e makko. En anndi Suuratul Mulk, si on tigi janngii nde ɲannde woo jemma, no jeyaa e ko danndata mo lette qabru. Jeyaa e ko danndata on tigi sonja qabru on, janngugol Suuratul Mulk ɲannde woo e ɲannde jemma. Jemma. Ɗum waɗi haray welaa fii, ɓay piiji ɗin a annday ɗi, kono waɗugol ɗi ɗin, ko daalal no muuyan ma. Haɗa wata ɗum few. Hino weli janngude yo jemma on no ƴuuti gila futuro haa subaka, na leereeji seeɗa. Kono yejjita few. Holla non sa janngal ko Alla furanta, na ɗum de wolde ɗum. Na ɗum de wolde few. Ko woni tun ɗum ɗoo no jeyaa e ko faandortee fii haforangol, fii Alla yaafano. Hadis no ari janti ɗoo, hoyondiri ko ko wi'ɗen ɗoo. E anndi ɗoo kadi simoore, ko Nelaaɗo maaki ɗoo, ko wondema o janngini haa Alla tefani mo, haa nde tefani mo ka Alla subhanahu wa ta'ala. Wa riwayat Abi Dawud, tashfa'u, o tefa. Aw an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu, annabi sallallahu alayhi wa sallam qala, man qara, kala jannguɗo, bil ayatayni, ayaji ɗiɗi, min akhiri suratil Baqara, ka sakkitorde simoore Baqara, fi laylatin, e jemma, kafatahu, ɗe yonay mo, maanaa ɗe reenay mo immorde e seytaan. Reenay mo immorde e seytaan, en non ko amana rasul haa ka hattina. Muttafaqun alayh, qila kafatahu, maanaa ɗe yonay mo, maa ɗe reenay mo, al makruh, gay ko aɲaa, tilka layla, on jemma ɗon. Idan no jeyaa e ko faaletee si on niɓɓi janngol e amana rasul, tenni nde on tigi si no waalaade. O faandoo ko fii yo Allah subhanahu wa ta'ala hisin mo. Hadiisaaji goo ko tenndini ɓural mum. Waɗi haray, si on tigi anndi, o heɓay moƴƴereeji bus. Ko anndi woodi hadiis wi'uɗo si on tigi juuli geeƴe ka jamaa, o heɓay moƴƴere feccere, waawi dariiɗo feccere jemma. So juuli subaka on ka jamaa, waawi wa juuluɗo yani feccere luttunde nden. Yo non, sa juuli subaka juulirde, alan, geeƴe ɗen ka juulirde, a juuli subaka ka juulirde, anndi a heɓi fadlu goo. Sa immike jemma, a heɓi fadlu goo. A janngi simoode, a heɓi fadlu goo. Anndi haray moƴƴereeji ko hoore moƴƴereeji. Ko hoore ɗum wona ɓurdeede. Ɗum waɗi si woɗɗo goo wi'i wondema ɗoyngol karamokoojo ko ɓuri dewal majjuɗo. Ɗoyngol karamokoojo no ɓuri dewal majjuɗo. Ko honɗum wonirta? Jooni kanko, majjuɗo on, ko o jumpay woni. Majjugol ngol bi maana hara on tigi anndaa, na wonde majjugol hara on, na jannga few. Owe. Ko neɗɗo tawata hara ko gollata ko na golle ganndal. So gollal no golle ganndal, ko honno dewal ngal sellirta? A waawataa sellude. Waɗi haray ɗon ɗaani, kanko ɗaani ɗon ɓuri. Sabu on, sabu dewal ngal woni waɗde ngal, haray na dewal wongal e paɗma, e wongal sellungal. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, ɓe maaki, "La taj'alu, wata on waɗe dey, buyutakum, cuuɗi mon ɗin, maqabira, qaburuuji." Ko honɗum ɓe faandi ɗoo, wata waɗu cuuɗi ɗin goɗɗo hara juulataa ton. No woodi woɓɓe ka suudu maɓɓe, ɓe juulataa ton ko few. Ko few ɗon kadi. En anndi non julde naafila nden ka suudu ɓuronde baraaji. Ka suudu ɓuronde baraaji. Ko sallama naafilaaji ɗin fof ka suudu ɓuronde. Ɗon waɗe non. Idan, ɓe maaki ɗoo, ɓe rentini en kadi wondema dey wata waɗu cuuɗi ɗin ba qabru, tindinen ɗoo wondema goo ka berɗe juulataake. Ka berɗe juulataake. Tindini kadi cuuɗi ɗin, haray ɓay ɓe nannitini cuuɗi e berɗe ɗen, ko tindingol wondema haray berɗe ɗen ko nokku ko tawata faandataake juulugol ton. Yoni suudu ndun, ndu juulaaka e mum, haray ndu wayi wa berɗe. Haray ndu wayi wa berɗe. Idan haray ko ɗum waɗi haray sonko e tanaaji e problèmeji, kala han ronkata waɗirde ton. Ɗoo non ɗoo ko faandaa ɗoo non ko naafilaaji ɗin ngoy. farillaaji ɗin ka juulirde. Ko naafilaaji ɗin ɓe rende rertinde wondema yen tiiɗi waɗugol ɗi ka cuuɗi. Sabu haray ton no ɓuri suuɗaade, ko ton ɓuri wonde e baraaji. Ɓe maaki, "Inna shaytan, tabitina shaytan, yanfiru, hindu doga, pottito minal bayti e suudu. Alladi ndun suudu tuqra hino no jannge fiihi e mayru, suratul Baqara, nde simoore ɗo. Nde simoore ɗo. Ko ɗum waɗi haray no jeyaa e ko seytaane raɓorte ka nder cuuɗi, huɓɓingol Qur'aana on. Baqara bi sifa khaasa. Kono ɓay haray cuuɗi ɗin, ko Allahul musta'an. Ko Allahul musta'an. Sina musique o ko sonko. Goɗɗum. Wat ko honno hatta ɗon kusu kasa nde woni o problème nde woni o. Ala. Biko ko raɗoto tana on, en alaa waɗde. Lekki kin no woodi kono alaa ñawndorde. No watta non wa'ira non. Sa ɗum ka salon, on tigi huɓɓina. Tentini nde no waale. Tentini nde no waale. Ko ɗon si no huɓɓi haray yaraɗaade seytanuuji wonɓe nder ton. Kono haray on tigi haray yiɗaa son, yiɗaa hito. Anndi kadi haray si tawii no woodi marɓe ton seytaane feƴƴituɗo ka ɓe yiɗaa, haray kadi o ɓuraa non fijo. Ɓen ɗon kadi ko few. Aya huɓɓinay tun o wembo, o fiida, haa sa reenaali o yawa ɗanninoya. Sabu seytaane mo faalaaka e heɗon. Alaa kulli haray no moƴƴi ɗoo ka waɗen ɗum, ka faamuɗen Qur'aana on ka nder cuuɗi wonde. Ñande woo ñande si ɗum no fijira nder ton. E bawgal Allah, yurmeende Allah, naa fii problèmeji ɗin ɗuytoto. Hay si ɗi lannata kono ɗi hakkiloto. Rawahu Muslim. Nanda non ɗoo, maanaa si a huɓɓini nde wootere aɗa yakfi. Sa huɓɓini wootere hannde nde yalti toon few, ko on saa'i ɗon ndu yaltata. Fewno ka huɓɓinɗaa ɗon, ndu yaltay few. Ndu naattaa ɗon, haray ndu anndi werde mayru alaa ɗon. Ko ɗon fii si weeti bibine ñande ɗaɓɓitay werde nden de. Ɗum ɗon kadi. Kono a huɓɓinay tun ɗi laawol. Waɗi haray si on tigi duumike janngol Suuratul Baqara ñande woo, wallaahi Allah dandan mo problème bus. Problème bus, problèmeji tanaaji ko arata, Allah dandan mo. Ɗum metti fii, ko jooɗagol ɗon gasa, tayna yaawɗo gasa leere ma ɓuri leere. Haray welaa fii, kono non en anndu ɗum ko no jeyaa e huunde wallitorteende fii kisal. Fii malal e kisal. Allah dandete problèmeji. Allah waɗante kadi moƴƴereeji. Few. Si a woni ɗum wirdu on tigi, on tigi yana e hoore mum. Ko nii say ko hayno waɗa ɗum. Kono non welaa fii. Ah, welaa fii. Kono non si a waɗi, bawgal Allah, wallaahi yehi ko welata mo. O wi رواه مسلم وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم maaki, يا أيها المنذر، يا أبا المنذر، ko Ayyub bin Munzir. En anndi no jeyaa e ko ɓe noddirta e maɓɓe, jammooje maɓɓe ɗen. Nan ɗo Aba Munzir ɗum ko kuniya non. En anndi Munzir ɗum ko wewlinoowo. بشيرا ونذيرا. Ɓe maaki, أتدري, a anndi, أي آية, ko honɗun aaya, من كتاب الله, on ɗo deftere Allah maa ko on ɗo e maa, أعظم, ɓuri mawnude? Ɓe lanndii mo ɗum. Ko waɗi haray uslubu Nabi sallam, ɓe yondire jannugol ngol, wonde ko su'aal. Ɓe lanndoto mo. Si a anndi jaabuɗaa, si a anndaa, الله ورسوله أعلم. Wonde kadi ko kamɓe yetto ma. Jeyaa ko wallitotoo on tigi kanko ɓe janngude on, wonde lanndoɗaa mo testugol faamu makko on, anndugol mo ko haa honto o fewndi e faamuuji ɗin. Si ɓe lanndii mo ɗon. Idan, e faamu makko kanko, e ko anndi kon, o wi'i, قلت, mi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Ɗum ko Ayatul Kursi. On to, ɓay o jaabike ɗum, فضرب في صدري. Kisan ɓe lappi ɓernde makko nde. Ɓe maaki, وقال, ɓe maaki, ليهنك العلم يا أبا منذر. Tawde ko o wowli kon, ko jawaab mo ɓe faalano, maanaa o hawrondiri. Ɓe maaki non on tuma, ɓe wewli. Ɓe maaki, "ليهنك العلم يا أبا مرة." Maanaa, wagol congratulation. Waɗi mo congratulate haa e ganndal ko o ɓangini kon, ko o jogii kon. Attahaniya, no anndaa attahaniya ɗum ko waggol goɗɗo, weltanagol mo si o heɓi moƴƴere. Aba Mundir, ko Aba Mundir, tindini wondema neɗɗo si o gañike, mo haani weltaneede. Ɗum haani. No haani renɗineede kadi. Watti hara paykun maa kun, si kun gañike ka lekkol, haray wonaa yo hattu on tun. Weltin kun, fii janngo kadi, ko wakkiloto ɓay kun anndi si kun gañi kun heɓay. Kono si tawii kun gañike hay jaaraama alaa hakkunde mun, fuu si waɗanaali mo, anndi ɗuytay maanawiya makko, ɗuyta, waɗay découragé mo. O ronka wakkilaade, ɓay ko paykun hakkille ɗen jooɗaaki ton. Hay si ko makko ba, haray no mo faalete naafe non paykun. Idan no jeyaa e faljereeji ko wonɗe waɗde koye paykoy si koy gañike. Ronke ko weltinde, ronke waɗa ngo huunde tata welay koy. Anndi, annda no woodi woɓɓe waɗooɓe, annduɓe fii mum ɓe no waɗde. Kono ɓuri heewde e ɓe, hay si non o araali premier, deuxième maa troisième. Ɗi ko ɓuri heewde hara on tigi si araali on niveau ɗo, e wi'e to wakkilaaki. Non, non. Position mo ari woo, weltimo. Hay so kanko ari dernier, weltimo. Parce que janngo o wakkiloto fii argol yeeso, puusay. Kono so tawii ɗum alaa waɗde, annde haray ko karahan. Ah, karahan. Haray ko wattangol e piiji ɗi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, oɗon hattude? هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.